yo me llamo Morena, si no me conocen. Hoy voy a estar mostrándoles mi colección de slime, bueno, y mezclándolos. Y bueno, ya aquí está mezclado. Bueno, me faltan algunos mezclar algunos. Tengo Bueno, chicos, yo soy una boluda porque lo que pasa es que yo estaba grabando, pero justo cuando no estaba grabando, yo estaba grabando, pero lo había borrado sin querer el video y bueno, sí. Y bueno, perdón, chicos. Así como estaba quedando mi slime que estaba mezclando. Y bueno, vamos a... Tenemos 17 slime, porque acá tenemos estos, acá tenemos dos en boles. Bueno, aquí hay más, obviamente. Aquí hay más. Bueno, están ahí guardaditos. Y acá. Bueno, vamos con el siguiente proceso. Bueno, vamos a echarlo así. Y vamos este marroncito. Está súper lindo. Perdón, chicos, pero yo estaba grabando perfectamente. Sí, ahí me fijo. Sí, ahí me fijo. Que si no, mi perro me da la cama y bueno. Bueno, vamos con Bueno, este lo vamos a poner por aquí. Y vamos, Está re lindo este slime. No quiero. Listo, esto me voy a dejar. Este pedacito chiquito me voy a dejar. Porque yo lo había puesto, pero bueno, para que no se aburra. Bueno, chicos, aquí está. Le vamos a tapar por unos segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Vamos a ver. ¡Ay, qué bonito! Primero quiero sacarle una foto, pero esperen que voy a agarrar otra tabla y voy a sacar la foto. Increíble, son 18 slimes. Aquí hay 18 slimes. Miren, hay 18 slimes. Está súper... no, está súper bonito. Aquí mezclé un montón de slimes. Acá hay uno naranja, acá hay uno rosa, acá hay uno amarillo, acá hay uno violeta, uno marrón. Acá hay uno amarillo, hay otro verde, uno rosa oscuro, uno rosa chicle, uno rosa... Ay, está re suavecito esto. Me gustaría que ustedes lo vean, tocarlo. Pero un minuto. Bueno, chicos, ya les saqué la fotito y ahora vamos hasta el proceso. Vamos con el proceso. Yo lo quiero tocar un cacho para sentir mis slimes que me encantaban. Yo no puedo ver esto. Estoy sufriendo mucho, chicos, viendo esto. No, miren, chicos, todos mis slimes aquí. No. Va a quedar re grande esto, estoy me dando cuenta, va a quedar como de medio kilo. Vamos a mezclar con un pedacito de este. Este no lo mezclo porque si no va a quedar muy verde y entonces, porque este es más grande que todos, así que ahí nomás. Y ahora sí vamos así con el proceso. Miren qué bonito esto, chicos. Tenemos que tener un brazo para mezclar esto. Ay, me encanta. Después vamos a hacer más slimes. Va
Va a quedar un rosa, chicos, no. Porque miren, aquí abajo hay todo rosa nomás. Y acá arriba. No lo veo muy estirable a esto, ¿eh? No, creo que al Pepe lo mezclé. No, chicos, no. No puede ser esto. Miren esto, miren. No puede ser esto. No puede ser. Que mi pelo me interrumpe. Ay, miren todos los slimes que tenía, ¿vieron? Miren, acá. Tengo un montón. Tenía 17 slimes. Serían la mano así. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, 16, 17 slimes. Así que bueno, chicos. Uy, le tiró un pedito esto. Pa, mira cómo quedó el slime. Pa, les voy a mostrar. Bueno, chicos, ahí vino mi hermano. Entró por esta puerta, pero hay otra puerta que es más linda, obviamente, porque me gustaría esta puerta solita. Ay, no se mezcla nunca esto, chicos. Ay, miren, qué grande quedó. No puedo creer lo grande que quedó, chicos. Súper grande. Súper grande. Y me encanta el color. Miren, qué lindo color. Vamos a seguir mirándolo. Ya saben que si les gustó el video, les dan like, se suscriben. Y bueno. Miren, aquí ya se ve como que está remezclado ya, pero no está remezclado. En la camarita veo que está como medio mezcladito todo, pero ya no. Quedó crunchy porque todo... ¡No, chicos! ¡Qué asco! Comí un poquito de slime, tío. Chicos, si les gustó el video, le ponen like, se suscriben. Y me encanta este slime como quedó. Pero me arrepiento de mezclarlo. Prefería tener todos esos slimes que tenía así. Bueno, así quedó moradito, ¿sabía? De morado. Sabía que iba a quedar así de moradito. Ay, bueno, chicos, así quedó de moradito. Quedó como un morado, más o menos. No sé cómo decirlo. ¿Te gustó cómo quedó el slime, papi? ¿O más o menos? Papi. ¿Qué? ¿Te gustó cómo quedó el slime o más o menos? El que estoy mezclando. ¿O preferías tener todos los que tenía yo? No, estaba la mía y la mía era mi pobre. Quedó súper grande, miren esto. No, chicos, quedó re grande. A ver, ¿este más grande o este? Más grande. Esto le lleva a la mitad, ¿verdad? Esto le lleva a la mitad. Ay, a ver, vamos a... Eso lo queda a la mitad. A ver, acá esto. Para mí este más grande. Miren cómo caen. No, chicos, esto es más grande. Miren esto. Esto es mucho más grande. Miren, este slime. Bueno, chicos, así como quedó mi slime. Los mezcladitos. Ya saben que si les gustó el video, le ponen like, se suscriben, toquen la campanita de notificaciones y bueno, esto es súper más pequeño, obviamente, esto es un poco más. Es tipo como, esto es como 1 kilo casi, no, mentira, chicas, este es medio kilo más o menos, no, menos, ¿no? Medio kilo, no sé, porque partí un pedazo para ponerlo. Uy, no, mi ropa. Uy, esto ya está quedando muy mal. Chao, los quiero mucho.
comentarios si les gustaría que los salude. Los saludé. Y bueno, perdónenme porque si no lo hice desde el principio. Porque después pensé, ay, no, voy a poner el cosa. Chao, te quiero. ¿Qué tiene por acá? Sí, 50.